פיין, אונז האלט מיר דא די משנה, א נייע פרק, דף נ"ח עמוד א', בעצם א שטיקל א המשך פון די נושא וואס מ'האט גערעדט לעצטע פרק. סאו אונז האבן גערעדט פון די קרבנות, ווי מ'שעכט די קרבנות, איז אונז האבן געזען אז ס'איז דא צוויי, ס'איז דא קדשי קדשים, אלע קדשי קדשים דארף מען שעכטן בצפון, אלע קדשים קלים קען מען שעכטן בכל מקום בעזרה. איצטער גייען מיר רעדן פונעם מזבח אליין. יעצט, די נושא פון די היינטיגע דף, און א חלק פון די מארגענדיגע דף, איז די positioning פון די מזבח אין די עזרה. so לאמיר אביסל ארויסזומען און מאכן א און מאכן א map. די מזבח איז א square thirty two by thirty two. דאס איז אויף די bottom most level. די top, די actual מקום המערכה איז twenty eight by twenty eight. פיין. פארוואס גיי, ווי פארלירסטו דארט פיר אמות? ווייל איין אמה איז די יסוד, אויף ביידע זייטן נעמט ער אפ צוויי אמות, און נאכדעם פינף אמות ארויף גייט אריין נאכאמאל די סובב, דאס נעמט אראפ נאך א אמה ביי אמה, און ממילא ביסטו געבליבן מיט די top פון די מערכה איז א twenty eight by, גוט מארגן, אונז האבן שוין געמיינט אז דו האסט אויפגעגעבן אויף אונז, welcome back. איז איז מען געבליבן מיט א twenty eight by twenty eight. יעצט די twenty eight by twenty eight פשטות די וועג ווי אונז picture ן יעצט אזוי פאר וואס אונז picture ן אין קאפ. די מזבח זיצט אין front פון די front פון די היכל. so די היכל אין די היכל איז דא קדשי קדשים די מנורה די שלחן מזבח הקטורת און נאכדעם איז דא די טיר פון די היכל. directly אין front פון די טיר פון די היכל איז דא די פתח האולם. יא די אולם איז א foyer סוג של, צווישן די, יא so ס'איז דא א א אולם, so ס'איז דא די פתח ההיכל, פתח האולם, פתח האולם איז ברייטער ווי די פתח ההיכל, און פיין, so דאס איז די געביידע, אין front פון דעם געביידע איז די מנורה, איז די מזבח. יעצט, וואס אונז גיימיר זעהן דא אין די גמרא וועט זיין א שאלה, ווי שטייט די מזבח פונקטליך? שטייט די מזבח אין די dead center, וועט אויסקומען האלב פון די מזבח איז בצפון האלב פון די מזבח איז בדרום, אדער די גאנצע מזבח איז אין דרום אדער די גאנצע מזבח איז אין צפון. דאס איז די שמועס אין די היינטיגע דף. אבער אונז הייבן מיר אן אז קדשי קדשים ששחטו בראש מזבח, רבי יוסי אומר כאילו נשחטו בצפון. so, קדשי קדשים וואס מען האט געשחט'ן בראש המזבח, מען האט נישט געשחט'ן בצפון, אונז ווייס מיר אז שחיטתו בצפון, ער האט נישט געשחט'ן בצפון, ווי האט ער געשחט'ן? בראש המזבח. איז א מחלוקת, רבי יוסי זאגט כאילו נשחטו בצפון, רבי יוסי ברבי יהודה אומר, מחצי מזבח לדרום כדרום, מחצי מזבח לצפון כצפון. פיין. pretty straight forward. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, אומר היה רבי יוסי, כאילו מזבח בצפון קאי. so רבי יוחנן לערנט אפ די מחלוקת דא, לכאורה ווי מ'וועט זען אין א second, אז ווי די מזבח איז געשטאנען. נאכאמאל, זעסט דאך רבי יוסי זאגט ס'דא א מחלוקת רבי יוסי רבי יוסי ברבי יהודה. יא? so רבי יוסי זאגט אז קדשי קדשים שחטו בראש מזבח איז okay, די גאנצע מזבח, אפילו דרום זייט פון די מזבח איז okay. רבי יוסי רבי יוסי ברבי יהודה זאגט ניין, אז ס'ווענדט זיך ווי אויף די מזבח, בצפון מזבח אדער בדרום מזבח. איז רבי יוחנן פארשטייט די מחלוקת בעצם, אז די מחלוקת איז ווי די מזבח איז געשטאנען. אויב די מזבח איז געשטאנען בצפון קענסטו שעכטן קדשי קדשים די גאנצע מזבח. אויב די מזבח איז געשטאנען אינדערמיטן, איז דעמאלטס מצפון לצפון איז כצפון, און מצפון לדרום איז כדרום. אבער למעשה איז נישט משמע אזוי, ווייל רבי יוסי זאגט אז קדשי קדשים שחטו מזבח איז כאילו שנשחטו בצפון, אויב ס'איז בפועל בצפון, איז וואס זאגסטו כאילו? יא דאס די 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 אויב איז לאמיר צוריק גיין צו אנהייב גמרא. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן אמר רבי יוסי כאילו מזבח בצפון קאי, ומאי כאילו? אה. וואס מיינט כאילו? נאר מהו דתימא בעינן על ירך וליכא, איך וואלט געקענט מאכן א argument אז ס'שטייט ושחטו אותו על ירך המזבח צפונה, ירך מיינט אויף די floor, און למעשה דאס איז נישט די floor, איז זאגט ער אז די ראש מזבח איז כאילו ירך המזבח, דאס איז די כאילו. אבער לעולם, די גאנצע מזבח איז געשטאנען בצפון. אמר לרבי זירא לרב אסי, אלא מעתה לרבי יוסי ברבי יהודה, so אונז האבן יעצט געהאנדלט לרבי יוסי ברבי יהודה. הכי נמי נימא, הכי נמי מיר זאגן, דחצי בצפון וחצי בדרום. okay, וכי תימא הכי נמי. יא, פשט איז אז דאס איז די argument, יא, לכאורה דאס איז וואס איך זאג. עס קען דאך נישט זיין. ואטו דאמרת משמיה דרבי יוחנן, דו זאגסט דאך בשם רבי יוחנן אז מודה רבי יוסי ברבי יהודה, שאם שחטן כנגדו בקרקע פסולה. דו זאגסט דאך בשם רבי יוחנן אז לויט רבי יוסי ברבי יהודה, אויב דו האסט געשחטן כנגדן בקרקע, אויב דו האסט געשחטן קעגן די מזבח בקרקע, איז פסול. איז אויב אזוי איז דאס מאכט נישט קיין sense מער, ווייל אויב אויב די מזבח שטייט חצי בצפון וחצי בדרום, איז לכאורה איז אויב דו שעכסט כנגדן בצפון, פארוואס זאל זיין א פראבלעם? זאל זיין okay. על כרחך וואס מוזטו זאגן? גייסטו מוזן זאגן אז לויט רבי יוסי ברבי יהודה שטייט די מזבח אינגאנצן בדרום. יא? ווייל דו זאגסט דאך אז אויב שחטן כנגדו בקרקע איז נישט גוט. יעצט אויב ס'איז חצי בצפון וחצי בדרום, איז אויב שחטן כנגדו בצפון איז כשר, כנגדו בדרום איז נישט גוט. איז עט דא אויסקומען לויט דיך אז רבי יוסי ברבי יהודה זאגן אז כולו בדרום. יעצט כולו בדרום איז א פראבלעם. ווייל אויב ס'איז כולו בדרום איז פארוואס בראש המזבח איז מען חצי צפון און חצי דרום? דאס מאכט נישט קיין sense. על כרחך ס'טוט זיך דא עפעס אנדערש. און אויב רבי יוסי ברבי יהודה קען האלטן אפילו אויב כולו מזבח בדרום קאי, קען ער נאך אלץ זאגן אז חצי וועט זיין כשר פאר קדשי קדשים, איז קען רבי יוסי האלטן אז די גאנצע מזבח איז אויך בדרום, און פאר די זעלבע סיבה וואס ער וועט זאגן אז, בקיצור ס'האט שוין גארנישט צו טון מיט ווי די מזבח שטייט. ווייל אויב דו קענסט זאגן at the same time אז בראש המזבח קענסטו שעכטן צפון אזוי און דרום אזוי און אונטן איז אלעס פסול, איז אויב אזוי האט שוין נישט ווי די position פון די מזבח איז, איז דא עפעס א אנדערע דין מזבח, איז די דין מזבח עט זיין אמת סיי לויט רבי יוסי סיי לויט רבי יוסי ברבי יהודה, האסט נישט קיין נישט קיין שום הכרח אין וואס זיי זאגן בנוגע ווי מ'קען שעכטן קדשי קדשים ווי די מזבח איז געשטאנען. דאס איז די point. איז נאר וואס? אמר ליה הכי קאמר רבי יוחנן. שניהם, רבי יוסי רבי יוסי רבי יהודה, מקרא אחד דרשו, זיי דרש'ענען א פסוק, ס'האט גארנישט צו טון מיט ווי די מזבח שטייט. די שאלה איז וואס איז די status פון די ראש המזבח. איז אזוי, וזבחת עליו, עליו מיינט אויף דעם, אויף דעם איז וואס? וזבחת, מ'קען שעכטן אויפן מזבח, וואס? עולותיך ושלמיך, שלמים איז מיט עולות. איז רבי יוסי סבר, כולו לעולה וכולו לשלמים. אז דו קענסט שעכטן אויף די גאנצע מזבח עולות מיט שלמים וואס דו ווילסט. רבי יוסי ברבי יהודה סבר, חצי לעולה וחצי לשלמים. פארוואס? דאי סלקא דעתך כולו לעולה כשר, השתא כולו לעולה כשר כולו לשלמים בעי. רבי יוסי ברבי יהודה קומט אזא חשבון. שטייט אין פסוק וזבחת עליו עולותיך ושלמיך. ס'מוז זיין אז די תורה זאגט חצי עולה חצי שלמים. ווייל אויב די תורה זאגט אז דו קענסט שעכטן א עולה אויף די גאנצע מזבח, איז אלץ פשוט אז דו קענסט שעכטן שלמים אויף די מזבח. מה דאך דו קענסט שעכטן קדשי קדשים אויף די גאנצע מזבח, זיכער קענסטו שעכטן קדשים קלים. איז על כרחך אויב די תורה זאגט עולה מיט שלמים, איז פשט איז אז ס'איז דא א פלאץ ווי דו קענסט נאר שעכטן א שלמים און נישט א עולה. יא, ווייל אויב נישט וואלט געדארפט שטיין וזבחת עליו עולותיך. און דו וואלסט מקבל חומר וואלסטו געוויסט שוין שלמים. אה, איז פון דעם אז די תורה זאגט אז מזבח איז כשר פאר עולות מיט שלמים, איז פשט איז אז ס'איז דא א area וואס איז כשר נאר פאר שלמים. נו, הוה אומר אז חצי עולה אזוי און חצי אזוי. עס האט נישט צו טון מיט די מזבח שטייט אין עזרה, עס איז absolutely irrelevant. So, beautiful. אונז האבן דא מחלוקת אין די פסוק, צי כולו עולה כולו שלמים, אדער חצי עולה חצי שלמים. למעשה רבי יוסי ברבי יהודה האט גוט געפרעגט. לויט דיך רבי יוסי, אז כולו עולה כולו שלמים, מען זאגט נאר עולה, און איך וואלט געוואוסט קיין שלמים קל וחומר. זאגט די גמרא, ואידך, איצטריך, עס דארף שטיין שלמים אויך. סלקא דעתך אמינא, עולה היא דדחקא ליה מקום, אבל שלמים דלא דחקא ליה מקום הוי לא קא משמע לן. ס'קען זיין אז לעולם אזוי. קרבנות דארף מען שעכטן אין עזרה. מען שעכט נישט כמו אויף די מזבח. מזבח דארף מען מקריב זיין, מען שעכט נישט. נאר וואס? נאר עולות איז דאך נישטא קיין סאך פלאץ. ווייל האסט דאך נאר צפון. איז דאך נישטא קיין סאך פלאץ, איז די תורה מתיר געווען, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען עולותיך וואלט איך געזאגט אז אז האט דאך צפון, צפון איז פיל, וואס זאלסטו טון? עסטו ברענגען אויף די מזבח אויך, אבער שלמים האסט דאך שוחט אותו בכל מקום בעזרה, גיי שעכט, האסט דאך די גאנצע עזרה. איז וועגן דעם שטייט עולותיך ושלמיך, צו זאגן אז ניין, אז די מזבח איז כשר פאר שלמים, אבער לעולם כולו עולה כולו שלמים. Beautiful. ווי שטייען מיר דא היינט? יעצט האבן מיר א מחלוקת רבי יוסי מיט רבי יוסי ברבי יהודה ווי אזוי מען ליינט א פסוק, צו די גאנצע מזבח איז כשר סיי פאר קדשי קדשים סיי פאר קדשים קלים, אדער ניין, שטייט עולותיך ושלמיך, חצי עולה חצי שלמים, וחצי לצפון איז עולה וחצי לדרום איז שלמים. Beautiful. הערליך שיין. גופא. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, מודה רבי יוסי ברבי יהודה שאם שחטן כנגדן בקרקע פסולות. אז אויב מען שעכט כנגדן אויף די קרקע איז פסול. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא מאי כנגדן בקרקע? וואס מיינט דאס כנגדן בקרקע? יעצט דארף מען דארף פארשטיין דאס. ס'איז דא דריי טעריטאריעס וואס הייסן technically צפון. ס'איז דא parallel צו די מזבח, ביז די וואנט, ס'איז דא העכער דעם, איז דא אונטער דעם. שטעלט זיך אויס אז רבי יוסי ברבי יהודה האלט אז נאר די strip קעגן די מזבח איז כשר. יעצט, וואס מיינט כנגד די מזבח? יא, איז רבי יוחנן זאגט אזא מימרא, מודה רבי יוסי ברבי יהודה, אז כנגדו בקרקע איז פסול. וואס מיינט כנגדו בקרקע? דווקא אויף די מזבח קען מען שעכטן, אבער אויף די floor נישט. וואס מיינט דאס? אזוי, צפון, ער זאגט נישט אז צפון איז פסול obviously, right? ווייל צפון איז, צפון איז איז כשר. יעצט כנגדו פון די top און די bottom איז דאך anyway פסול לויט רבי יוסי ברבי יהודה. איז וואס מיינט כנגדו פסול? עס האט נישט קיין שום הבנה. זאגט ער אזוי, אילימא אמה יסוד א, איז אפשר מיינט עס אז נאר אויף די מזבח איז כשר, נאר אויף די אמה יסוד מיט די אמה סובב, דאס איז כאילו בקרקע, און דאס איז נישט גוט, זאגט ער די ערשטנס האי גופא מזבח היא, אויב ס'איז כשר צו שעכטן אויף די מזבח, די יסוד מיט די סובב זענען part פון די מזבח ממילא זאל זיין כשר, ועוד כנגדו בקרקע, כ'ווייס דאך נישט בקרקע, ס'איז נישט כנגדו און ס'איז נישט קרקע, איז אויב אזוי ווי דעם וכי תימא איז דעביד מחילות בקרקע ושחט בהו, קען זיין ער האט געמאכט א tunnel אונטער די מזבח, און דאס איז בקרקע, יא בקרקע מיינט בקרקע, איז אז אז רבי יוסי ברבי יהודה זאגט אזוי, אויף די מזבח קען מען שעכטן, אונטער די מזבח קען מען נישט שעכטן, די פראבלעם איז אז אויב אונטער די מזבח איז hollow, די הלכה איז אז די מזבח דארף זיצן אויפן קרקע. מזבח אבנים, מזבח אדמה תעשה לי. עס דארף זיין connected צו די קרקע. אויב ס'איז דא tunnels אונטער די מזבח איז די גאנצע מזבח פסול. איז אפילו די top פון די מזבח אויך פסול. וכי האי גוונא מי הוי מזבח, ס'האט נישט קיין דין מזבח, והתניא מזבח אדמה תעשה לי, שהמחובר לאדמה, שלא יבננו לא על גבי מחילות ולא על גבי קיפין. ס'מעג נישט זיין אויף tunnels, ס'מעג נישט זיין אויף קיפין איז א hollowed ground. זאגט די גמרא לא צריכא דבצרה בצורה. so ס'מיינט עס אזוי. ס'איז דא א area וואס איז א מקום מזבח. בית רבי יהודה, דער מזבח איז נישט געווען גוט, ס'איז פסול געווארן, האט מען געבויט א נייע מזבח, א קלענערע מזבח. יעצט די area אויף די קרקע וואו ס'איז אמאל געווען א מזבח, וואס איז א מקום המזבח, וואו היינט איז שוין נישט דא קיין מזבח, דארט איז נישט דא קיין דין צפון, דארט טאר מען נישט שעכטן. דאס איז דער דין. beautiful. אמר רבי זירא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. אמר רבי זירא. אפשר איז לויט רבי יוחנן ולא תנינא למה מתנינן? וואס שטייט דא? למעשה, זיי האבן געלערנט רבי יוחנן. רבי יוחנן'ס ערשטע הלכה איז געווען אז די גאנצע מזבח שטייט בצפון. יא? פארוואס? יא, דאס איז געווען די הסבר וואס האבן געזען. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן. וואס זאגט ער דא? אומר היה רבי יוסי, כולו מזבח בצפון קאי. אז די גאנצע מזבח איז געווען בצפון. פשט, וואס איז פשט אין רבי יוסי? פארוואס לויט רבי יוסי? אונז האבן געזען אזוי בשם רבי יוחנן אין אנהייב אויבן. אז פארוואס? די אמת איז, נישט וועגן דעם. די מסקנת הגמרא, נישט וועגן דעם איז כשר בראש המזבח. כשר קדש קדשים בראש המזבח איז אלס די פסוק וזבחת עליו. נאר, אומר היה רבי יוסי, אז כולו מזבח בצפון קאי. יעצט אונז האבן געמיינט ביז היינט אז די מזבח זיצט אין די dead center, right? לכאורה, דארט זיצט די מזבח. אונז געפין מיר יעצט אויס אז די גאנצע מזבח איז בצפון. okay. זאגט רבי זירא, רבי יוחנן זאגט אזא זאך, מ'דארף האבן א מקור פון דעם אין עפעס א משנה. אפשר איז לויט רבי יוחנן ולא תנינא למתנינן, נפק, איז ער געגאנגען זוכן, דק ואשכח, האט ער געטראפן א משנה, דתנן. ביררו משם עצי תאנה, יפים, פון די לשכת העצים, האט מען געטראפן עצים, האט מען געגאנגען נעמען עצים פאר די מזבח. okay, עצי תאנה, פון א תאנה, זאגט רשי, ווייל רשי ברענגט א מדרש, ווייל יספרו עלי תאנה, אז די עץ פון אדם הראשון איז געווען א תאנה, ממילא האט מען גענוצט האלץ פון א תאנה פאר פאר די קרבנות. על כל פנים, איז מען האט גענומען עצי תאנה, יפים, לסדר מערכה שניה של קטורת, so זאך איז אזוי, אויפן מזבח איז געווען די area ווי מען האט פארברענט די בהמות, די פלייש, די חלבים, נאכדעם איז געווען אין די זייט נאך א מערכה, וואס איז דארט געווען? דארט האט מען געטון אפאר זאכן, ערשטנס דארט האט מען געמאכט, מען האט געמאכט charcoal, מען דארף דאך פאר די מזבח הקטורת דארף מען האבן charcoal, יא, so מען דארף דאך מאכן charcoal, דאס האט מען דארט געטון, מען האט פארברענט האלץ, געמאכט דערפון גחלים. די צווייטע זאך וואס מ'האט געטון איז אז ווען מ'האט געברענגט די בזיכין, בזיכין לבונה פון די לחם הפנים אויף שבת, יא וואס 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 טוט מען שבת? שבת טוישט מען די לחם הפנים. לחם הפנים איז דא צוויי לעפעלעך פון לבונה. די צוויי לעפעלעך לבונה איז מען מקריב אויף די מזבח. דאס איז מתיר די לחם הפנים צו עסן. יעצט, יענע צוויי בזיכין לבונה האט מען מקטיר געווען אויף די קליינע פייערל דארט אין די corner. So דאס איז די function פון די פייער. יעצט, די משנה פלאצירט די מערכה שניה של קטורת הייסט עס, די קליינע מערכה, די קליינע פייערל אויף די מזבח, ווי איז עס געווען אויף די מזבח? איז אזוי, מען האט גענומען פון דארט עצים יפים, כנגד קרן מערבית דרומית, so דאס איז מערבית דרומית, so מערבית, לאמיר געדענקן ווי מערבית איז, מען קומט ארויס פון די היכל, bump ט מען אריין אין מערבית, מערבית דרומית איז south, יא? so די south, south, so ס'איז די technically די נענטסטע corner צו וואס מ'קומט ארויס צו, יא? ניין ס'איז מ'קומט ארויס אינמיטן, so either way, אבער ס'גייט זיין די corner אויף דיין רעכטע זייט, אויב דו קומסט ארויס פון די קודש קדשים. יא. קומסט ארויס פון קודש קדשים, די רעכטע זייט. Okay. יעצט. קיינער קומט נישט ארויס פון קודש קדשים, ס'איז נישט די point, יא? מ'קומט ארויס, ניין? Anyway. ווי זענען מיר דא stuck? פאר מיר נישט stuck. כ'פארצייל דיך א מעשה. כנגד קרן מערבית דרומית, משוך מן הקרן כלפי צפון ארבע אמות. די מערכה שניה של קטורת איז געווען פלאצירט אויף די top, יא אויף די twenty eight by twenty eight, איז געווען פלאצירט פיר לעבן די south west, פיר אמות northward, יא? So פיר אמות אוועק פון די corner, יא? Beautiful, פיר אמות אוועק פון די south west corner. Okay, וויפיל האלץ האט מען געלייגט? עומד חמש סאין גחלים. מען האט געלייגט דארט אז וויפיל ס'וועט produce ן, פינף סאה פון charcoal. ווייל מ'דארף דאך האבן פון דארט צו נעמען פאר די קטורת. Okay. ובשבת בעומד שמונה סאין גחלים. שבת אכט סאה charcoal האט געדארפט produce ן, פארוואס? ששמונה עשרה שני בזיכי לבונה של לחם הפנים. Okay. זאגט די גמרא, פיין. So יעצט האבן מיר פלאצירט דעם מערכה שניה של קטורת, לעבן south west, פיר אמות אריין אין די מזבח. Okay. מאי סימנא? זאגט די גמרא רבי יוסי, וואס איז פשט אז עס איז דארט? רבי יוסי דתניא רבי יוסי אומר, זה סימן. וואס איז די ווארט? יא דאס איז די וואס איז די סימן? וואס איז די ווארט? וואס איז די פיר אמות די corner? מה יש פה? וואס איז דא? רבי יוסי אומר זה סימן, כל הניתן בפנים לינתן בחוץ, אינו ניתן אלא בסמוך שאין לפנים ממנו, וכל הניתן מבחוץ לינתן לפנים, אינו ניתן אלא בסמוך שאין לפנים ממנו. אז יעדע זאך וואס גייט אדער אריין אדער ארויס, פשט איז אזוי, יעדע זאך וואס גייט אדער פון די גרויסע מזבח, פון די מזבח העולה, אריין אינעווענדיג אין די היכל, דארף זיין אין די נענטסטע point צו די מזבח ההיכל, צו די צו די צו די כניסה פון די היכל. און יעדע זאך וואס קומט ארויס פון די היכל ארויף די מזבח, דארף גיין אויף די מזבח אין א פלאץ וואס איז די נענטסטע צו די היכל. So, מיין, so וואס וואס רעדט מען דא פון? So אונז ווייסט מען שוין ווייל מ'האט שוין אויסגערעדט אבער לאמיר יעצט זעהן. מיין איז אזוי, ערשט דארף מען טראכטן אלעס אנדערש. אילימא שיריים, אז די שיורי הדם וואס מ'האט געגאסן, די שיורי הדם, לאמיר זאגן יום כיפור, וואס מ'האט געגאסן אויף די אין די מזבח הפנימי, יעצט דארף מען גיסן די שיריים היסוד, גייט מען גיסן אויף די יסוד מזבח מערבית דרומית. נו, בהדיא כתיב, שטייט א אפענע פסוק היסוד מזבח העולה אשר פתח אוהל מועד. איך דארף נישט האבן רבי יוסי זאל מיך דא זאגן עפעס. פשט אזוי, רבי יוסי זאגט א כלל, רבי יוסי זאגט א rule, אז יעדע זאך וואס גייט אריין, וואס גייט אריין פון אינדרויסן, דארף זיין פון די most, פון די נענטסטע point. יעדע זאך וואס קומט פון אינעווענדיג ארויס, דארף מען לייגן אין די נענטסטע point. יעצט, אויב קומט ער זאגן אז מען שפריצט די בלוט אויף די יסוד פון די מערבית דרומית, ס'איז אפענע פסוק. וסי, אויף די אנדערע חלק, כל הניטל בחוץ לארץ מבנים איני. אילימא גחלים של יום הכיפורים, אז די גחלים פון יום כיפור דארף זיין אין די נענטסטע פלאץ אויף די מזבח מען זאל עס קענען ארויסנעמען. עס שטייט דאך אויך בהדיא כתיב יבלקם לא מחתו גחלי אש, שטייט דארט לפני השם. איז ווייסט מען שוין, דאך איך דארף נישט האבן רבי יוסי זאל מיך זאגן חומש, אז זאכן וואס גייען יום כיפור אריין און ארויס, דארף זיין אין די נענטסטע פלאץ. א. אלא, כל הנוטל בפנים לינתן בחוץ, איז ער שני בזיכי לבונה וואס קומט פון די של לחם הפנים וואס קומט פון די מזבח. און ווי לערן איך עס ארויס? דגמרי טאקע משיריים. איך לערן עס ארויס פון די שיריים פון יום כיפור וואס דארט קומט עפעס פון אינעווייניג ארויסציען. און די הלכה איז אז מען דארף עס לייגן א יסוד מערבית דרומית איז אויב אזוי דא אויכעט ווען מען נעמט מזיחה לבונה מ'איז מקטיר אויף די מזבח דארף דער פייער זיין אויף די corner פון מערבית דרומית אויף די top פון די מזבח. און הניטל מחוץ לארץ מבפנים איז גחלים דכל יומא ויומא. די גחלים פון יעדן טאג וואס מען נעמט פון אינדרויסן אריין אינעווייניג דגמרי מגחלים של יום הכיפורים איז איז ווייס איך אז מען דארף עס לייגן אויף די מערכה דארף זיין אויף די מערבית דרומית. דאס איז רבי יוסי. פיין. יעצט, פון דא און ווייטער, גייען מיר אנהייבן מיט architecture, מיט design, מיט pictures. Okay? איך האב נישט קיין pictures, אבער דאן געדארפט מאכן pictures אין קאפ. יעצט אזוי, ווי די מזבח געשטאנען? Again, וואס וויל מיר, וואס זאגן אונז דא? אונז זאגן דא אז מערבית דרומית, corner מערבית דרומית, איז די נענטסטע פלאץ פאר איינער וואס קומט ארויס פון די היכל. זייער שיין. יעצט לאמיר פלאצירן דעם מזבח, ווי די מזבח איז געשטאנען. יעצט, אויב די גאנצע מזבח איז געשטאנען ב, לאמיר זען, לאמיר זען, בדרום, ניין, מ'דארף דאך אנהייבן פון די end, יא? צפון קען מען אנקומען, מ'קען נישט אנהייבן פון די destination. אין די, אין די, אין די עזרה. וואס? ווי ווי מ'רעכנט אייביג צפון און ווי מ'רעכנט אייביג דרום? די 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 היכל, די היי די קדשי קדשים איז מערב. יא so מ' face ט west up, לאמיר זאגן, יא? so די face ט west, ווען די face ט, ווען די face ט west, וואס? די קדשי קדשים איז די westernmost point פון הר הבית. West איז up. ווען די face ט west אויף ארויף, יא? איז דיין רעכטע זייט גייט זיין צפון און דיין לינקע זייט גייט זיין דרום. ווען די face ט LA איז קענעדע אויף דיין רעכטע זייט און מעקסיקא איז אויף דיין לינקע זייט. יא? איז so אונז face ט מיר די קדשי קדשים, so די גאנצע רעכטע זייט face ן די קדשי קדשים הייסט צפון, די גאנצע לינקע זייט הייסט דרום. יעצט, אונז דארף מיר יעצט פלאצירן דעם מזבח. איז אזוי, אויב די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין דרום, די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין דרום, ניין, אויב די גאנצע מזבח, הער אויס, אויב די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין דרום זייט פון די פון די פון די עזרה, די גאנצע געביידע פון די מזבח איז געשטאנען אין דרום, איז יעצט דרומית מערבית איז nowhere near ווי אונז דארף מען זיין דא יעצט, ווייל דרומית מערבית איז די איז די southernmost point פון די מזבח, דאס איז all the way, דאס איז נישט פראקטיש בכלל. אויב און אויב דו ווילסט אז עס זאל זיין לפני השם, דארפסטו מיך זאגן אז פארקערט, דארפסטו זאגן אז עס איז נישט משך ד' אמות פון קרן דרומית מערבית, עס דארף זיין משך twenty seven אמות פון יענע corner, twenty seven איז די ווייטסטע point ווי מען קען גיין, right? ווייל אויב די גאנצע זאך איז אויף די דרום זייט, איך קום ארויס, קום איך נישט ארויס צו די מזבח, איך קום ארויס, קום איך ארויס צו גארנישט. יעצט, די נענטסטע point אויף די מזבח גייט זיין די צפונית מערבית, נישט דרומית מערבית, דו זאגסט מיך אז מען לייגט די מערכה שניה של קטורת אויף די קרן דרומית מערבית, פיר אמות אוועק. אויב דו ווילסט אז עס זאל זיין לפני השם, דארף עס זיין, דארף עס זיין דרומית מערבית, נישט פיר אמות אוועק, twenty seven אמות אוועק. אין אנדערע ווערטער אויף די גאנץ אנדערע זייט. So ס'קען זיכער נישט זיין אז רבי יוסי האלט אז אז די מזבח איז געשטאנען בדרום. Okay, so בדרום נישט. דאס איז גמרא. איקס מקסובה. איקס אבער קען מזבח בדרום קוה עשר ושבע בו למעשה. ואי נמי כסובה קדושת היכל ואילם חדי. So דאס זאגן, okay, so עס דארף נישט זיין dead center פון די טיר. ס'קען זיין די גאנצע טיר פון די פון די היכל אויכעט. און פון די אילם. וואס דאס געט דיך נאך פינף אמות. יא, so, ווייל אויב ס'איז לפני השם קען מיינען ביי די cornermost point פון די טיר, so, פיין, איז anyway, ס'איז נאך אלץ 22 אמות אפגערוקט, so האסט דיך פארדינט פינף אמות. Okay. Okay, so זיכער ער איז נישט געשטאנען לויט רבי יוסי בדרום. Okay. ואי קסבר חצי בצפון חצי בדרום. Okay, דאס איז שוין בעסער. יוסי, דו האסט א 32 block square אין די center, so צעטייל אים אויף צוויי, האסטו 16 מיט 16. האסטו 16 מיט 16. יעצט, 16 מיט 16, דו ווילסט אים אפרוקן, דעם מערכה שניה של קטורת, אז ער זאל זיין קעגן די טיר. יעצט ווי ווייט איז דער טיר פון יענע point? ער איז 16 אמות אוועק פון די פון די טיר. נישט 16? So 16 אמות אוועק פון די טיר, so לאמיר זען. איז אזוי. איז איקס אויף חצי בצפון חצי בדרום, איז חד סרי בעי למעשה. איז דארפסטו עס ברענגן 11 אמות, נישט 4 אמות. פארוואס 11 אמות? איין מינוט, לאמיר טראכטן. 11 אמות, ווייל, ווייל. די די קומסט ארויס, יא ווען די קומסט ארויס אויף די מזבח, so ס'איז עכט נישט זעכצן, ס'איז עכט נישט 32 by 32, ס'איז עכט 28 by 28, יא, די top פון די מזבח איז 28 by 28, ס'טייל עס אין צוויי, איז די centermost point. די גמרא רעדט including די יסוד. די גמרא רעדט יא including די יסוד. Okay, so מ'רעדט יא מיט דעם. So פארוואס 11? פארוואס 11? איין מינוט. ווייל minus 5, די טיר איז ברייט 10. אה, so די טיר, די טיר איז, so, so minus די טיר, דאס איז 5. Okay, יא, זייער גוט. איז, איז אזוי. אי כתיב חצי בצפון וחצי בדרום, חצרה בעי למעשה. און אויב דאס אריינרעכענען די טיר ואי כתיב קדש היכל ואולם חדא מילתא, איז שית בעי למעשה. איז דאס דאס, אויב דו ווילסט עס רוקן צו די corner פון די טיר, וואס דעמאלטס technically איז איז עס נאך אלץ לפני השם, יא, איז דעמאלטס האסטו פארדינט טאקע נאך פינף, איז איז א כפרה האסטו זעקס אמות, יא, ווייל טראכט אריין, די מזבח, די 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 איז האסטו 10, האסטו 10, פארדינסטו נאך פינף, פשט אזוי, די טיר פון די אולם איז פינף, so אויב דו ווילסט גיין צו די corner פון, כ'רעד, האלב איז פינף, יא, so זאך גייט אזוי, די די מזבח איז אינדערמיטן, יא, dead center, יעצט אזוי, די opening פון די אולם איז 10 אמות, די opening פון די היכל איז 10 אמות, די opening פון די אולם איז 20 אמות, so אונז גיימיר גיין צו די corner פון די טיר, אזוי זאלסטו זאלסטו פארדינען די מערסטע possible area זאל שטימען קרן מערבית דרומית, so אזוי, so so דו האסט די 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 32 by 32 איז 16, so ביסט געגאנגען צו די corner פון די טיר, so נישט ביי די 16 אמה point, so דו קענסט גיין, קענסט דיך רוקן 5 אמות צו פארדינען די טיר פון די היכל, so יענץ וועט דיך לייגן ביי די 11 אמה point. דו ווילסט add ן, זאגן אז technically דארפסט דיך ארויסקומען פון דא איז מיינע די גאנצע זאך איז לפני השם, איז די אולם אויך לפני השם, קענסטו גיין נאך 5 אמות, נאך 5 אמות, און עסט דיך פארדינען די שער פון די אולם. פיין, איז ווידער, איז דארף עס זיין גערוקט נישט ד' אמות פון די corner, דארף עס זיין גערוקט 6 אמות פון די corner. פיין, עס קען נישט זיין לויט רבי יוסי אז די מזבח איז געשטאנען אינדערמיטן. ווייל דעמאלטס וואלט עס געווען משוך בין קרן דרומית מערבית, נישט 4 אמות, 6 אמות. אויף די בעסטע אופן. Okay. אלא, אלא לאו. אלא לאו, משום דכתיב כולה מזבח בצפון קאי. די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין צפון. Okay. So יעצט אז עס איז געשטאנען אין צפון, איז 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 פארוואס איז עס משוך בכלל? איז אויב אזוי וואלט עס טאקע געדארפט זיין אויף די corner ממש פון קרן דרומית מערבית. ווייל קומסט קומסטו ארויס, איז די נענטסטע point אין די מזבח איז טאקע קרן דרומית מערבית, that I'll give you, ס'איז די נענטסטע point, אבער אויב אזוי וואס איז משוך? וואס שטופסטו אים קיין צפון? זאל ער זיין גלייך מיט די corner. זאג מיר technically מוז עס זיין אזוי, פארוואס? כ'וועל זאגן פארוואס. ווייל ווען איך האב דיך געזאגט אז ס'איז משוך ד' אמות, האב איך נישט געמיינט ד' אמות פון די top, כ'האב געמיינט ד' אמות all the way פון די bottom. לאמיר זען, ער זאגט אזוי, וואס זענען די ד' אמות? הני ארבע אמות איז אמה יסוד, אמה סובב, אמה מקום קרנות, so technically די נענטסטע פלאץ איז שוין דריי אמות, ואמה מקום רגלי כהנים, דכי מסגי לקמיה, טפי, טפי, תו ליכא פתח. אז, א מינוט גיב איך עס זען. So, beautiful. So, דא זעען מיר, ד', עס איז געוואלדיג ווייל מ'האט דא אריינגעכאפט א sliver, יא? מען טראכט אריין. אויב די גאנצע מזבח שטייט בצפון, די גאנצע מזבח שטייט בצפון, איז כנגד הפתח, יא? So דו האסט אפגערוקט די גאנצע מזבח, יעצט, so ווי שטייט, ווי שטייט די מזבח? מזבח שטייט בצפון. So יעצט, די דרומית מערבית, דרומית מערבית איז איז די נענטסטע corner, איך דארף push ן פיר אמות מינימום, ווייל איך קען נישט אן דעם, איך דארף האבן אמה יסוד, אמה סובב, אמה מקום קרנות, און דארפסט האבן איין אמה פאר די כהנים צו קענען דארט גיין. אבער למעשה, ס'איז די איינציגסטע אמה וואס דו קענסט שפילן מיט, so ס'איז געבליבן איין אמה, ווייל איין אמה שפעטער איז שוין נישט כנגד הפתח בכלל. So האסטו איין אמה, וואס דאס איז די פלאץ, דאס איז די sweet spot, ס'מוז זיין אין יענע area. פיין, האבן מיר געטראפן רבי יוסי. So גיימיר דא צוריק. אונז האבן געזוכט רבי רבי יוחנן האט געזאגט בשם רבי יוסי. אז רבי יוסי זאגט מזבח איז געשטאנען בצפון. די גמרא האט מכריח געווען. די גמרא האט געזאגט אז ס'מוז זיין אזוי. פארוואס? ווייל רבי יוסי איז דאך דער וואס זאגט אז הניתנה בפנים בחוץ בחוץ בפנים, ווייל דאס איז וועגן דעם דארף עס זיין, יא יענע משנה אין תמיד וואס זאגט אז די מערכה שניה של קטורת. איז געווען קרן דרומית מערבית 4 אמות אוועק פון די corner, מוז זיין אז עס גייט לויט רבי יוסי. פארוואס? ווייל נישט דאס מוז זיין, ס'איז רבי יוסי, זה סימן, יא? וואס איז די ווארט? זאגט גמרא אזוי, די וועג ווי אונז האבן מוכיח געווען איז, ווייל ס'קען נישט זיין ער האלט אז כולה בדרום, וועגן דעמאלטס וואלט עס געדארפט זיין משוך 27 אמות, אדער מינימום 11 אמות, און ס'קען נישט זיין ער האלט אז ס'איז געווען אינדערמיטן, ווייל דעמאלטס וואלט עס געדארפט זיין משוך אדער 11 אמות אדער 5 אדער 6 אמות, איז ממילא די 4 אמות איז perfect. So רבי יוסי האלט טאקע די גאנצע מזבח איז געווען בצפון. אבער עס איז מיר נישט זיין. אמר רב אדא בר אהבה, אמר רבי יהודה. עס קען גיין ווי רבי יהודה. דתניא רבי יהודה אומר מזבח ממוצע ועומד באמצע העזרה 32 אמות. אוי לא. 10 אמות כנגד פתחו של היכל. 11 אמה מכאן, ו-11 אמה מכאן. נמצא מזבח מכוון כנגד היכל. Okay. So, ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט האט אלעס געשטימט. יא, מען האט עס געמאכט שטימען. מען האט עס געמאכט שטימען, אז רבי יוסי האלט אז מזבח איז בצפון, קרן דרומית מערבית איז די נענטסטע זאך צו די טיר, האסט 5 אמות, 5 אמות, די ערשטע פיר איז occupied, האסטו געהאט איין אמה און perfect. גמרא זאגט ניין, יעצט גייען מיר יעצט צוריק. איך האלט אז דער משנה תמיד גייט ווי רבי יהודה. רבי יהודה האלט אז עס איז געווען אינדערמיטן. עס איז געווען אינדערמיטן, און ממילא, minus די טיר, יא, דו האסט 32, 32 minus 10 איז 22, יא, 10 איז די פתח ההיכל, 22, איז 22, האסטו 11, 11 הייסט צפון, 11 הייסט דרום. יא, די גמרא האט פרעגט די זעלבע קשיא וואס געפרעגט פריער. פרעגט די גמרא, אבער אונז האבן דאך שוין געווען דא, מ'האט געזאגט אז מ'קען נישט. זאגט די גמרא, סוף סוף לרבי יהודה חד צרה בעי למעשה. איז אויב אזוי, פארוואס האסטו אים נאר גערוקט 4 אמות פון קרן דרומית מערבית, רוק אים 11 אמות, עס זאל זיין כנגד די טיר, יעצט איז ער נישט כנגד די טיר. און ווי איך זאג, נישט אייך וואו דעם חולם אילסע, איז שיס בעי למעשה. די מינימום וואס ס'קען זיין איז 6. איז אויב אזוי, איז די גמרא, אונז האבן שוין דא געווען, ס'איז דא א סיבה וואס מ'האט גענוצט די option. ווייל אונז האבן געזאגט אז דעמאלטס וואלט נישט געדארפט זיין גערוקט 4 אמות, ס'געדארפט זיין גערוקט 6 אמות. אויף דאס שוין מיט די היכל. יא? Beautiful. זאגט די גמרא אזוי, מי סברת, זאגט די גמרא, אין הכי נמי, ביסט גערעכט, אונז דינגט מיר זיך נישט, ס'איז טאקע געווען גערוקט 6 אמות. נאר ווען דו רופסט 6, רוף איך 4. ווייל דו רופסט 6, רעכנדיג פון די bottom, פון די 32 by 32. ווען ס'שטייט אין די משנה 4, מיינט ער צו זאגן נאר פון די top. און ממילא איז minus די איז מי סברת, איז הני ארבע אמות בעד אמה יסוד ואמה סובב? ניין, דאס איז 4 אמות בעד אמה יסוד ואמה סובב. זאגט די גמרא, okay, so technically, די משנה תמיד, וואס זאגט אז מזבח, ברוך השם נישט הקטורת איז געווען אפגערוקט, ד' אמות פון די קרן דרומית מערבית, אונז האבן צוויי וועגן צו לערנען. אדער ווי רבי יוסי די גאנצע מזבח איז געשטאנען אין צפון, און די ד' אמות, technically, מען וואלט עס געוואלט מאכן ממש ביי קרן דרומית מערבית, נאר מען מאכט עס דארט ווייל מען דארף האבן די 4 אמות, מען מוז עס האבן, אמה יסוד, אמה סובב, אמה קרן, און אמה רגלי כהנים. און דו האסט טאקע יענע איין אמה sweet spot, כנגד פתח ההיכל. ס'איז געווען option number 1 וואס אונז האבן געזען, און דאס איז beautiful, דאס שטימט מיט אונזער גמרא. רב אדא בר אהבה וויל נישט אזוי זאגן. רב אדא בר אהבה לערנט אנדערש. ער זאגט ס'גייט ווי רבי יהודה. וואס זאגט אז די מזבח איז אין די center. און אויב אזוי, איי, וועסטו זאגן, עס איז 11, וואלט געדארפט זיין אנגערוקט 11. און איך געב דיך א discount אפילו, אויב דו רעכנסט אריין נאך 5 אמות פון די פתח ההיכל, פון פתח האולם, קען עס זיין אנגערוקט 6. זאגט ער, איך גיי טאקע אזוי. לאמיר גיין אזוי. מזבח איז אין די מיטן. איך רעכן די פתח האולם מיט די פתח ההיכל. איי, אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין אנגערוקט 6 נישט 4. ס'איז טאקע אנגערוקט 6. נאר ווען ס'שטייט 4 מיינט עס minus אמה יסוד מיט אמה סובב. זאגט די גמרא, אבער פארוואס מוזטו אזוי לערנען? איך האב דאך געהאט א עצה, we had such a good thing going over here. פארוואס מוזטו מיך איבערדרייען די גאנצע שיעור? זאגט די גמרא, ונוקמה כרבי יוסי. ובממוצע. זאגט די גמרא, ניין, די גמרא האט נישט געטענה'ט אויף דעם. די גמרא איז קשיא עפעס אנדערש. די גמרא זאגט אז ס'גייט ווי רבי יהודה. קען זיין רבי יוסי טאקע, ווער זאגט אז רבי יהודה דער וואס זאגט אז ס'גייט אינדערמיטן? קענסט דאך זאגן אז רבי יוסי איז דער וואס האלט אז ס'גייט אינדערמיטן. ווייל רבי יוסי איז דאך דער וואס זאגט אז כל הניתן בפנים איז בחוץ. So, ס'איז דאך דא א סיבה צו זאגן אז דאס גייט ווי רבי יוסי. וואס איז די אויפטו וואס זאגן אז רבי יוסי איז דער וואס זאגט ממוצע? דאס איז א קשיא אויף רבי יוחנן. זאגט די גמרא בעצם, פארוואס דו מוזט דאך נישט זאגן עס גייט ווי רבי יהודה, עס קען גיין ווי עס גייט ווי רבי יוסי. האסט דאך נישט קיין ראיה. זאגט די גמרא ניין, רבי יהודה, משום דרבי יהודה שמע מינה ממוצע בהדיא. ס'איז דא אפענע משנה ווי רבי יהודה זאגט בפירוש אז מזבח איז געווען עומד באמצע, און ממילא ס'גייט ווי רבי יהודה, איז פיין. האבן מיר געהאט צוויי וועגן צו לערנען דא. און שלום.